Báiyain, May 2024 or mazé búsi dhoóñr ekkán fara, ziyánor nam óilde ki Hoñyasiri. Fara yíanor mazé Arkan Armiye 2024 or mazé bodda uggúa ethék goijjé, ze ethékkor mazé kintúk 600 foijjonto Rohingya manúic ókkolé zan áraiyé. Ei bídiyo íba kintúk Al Jazirar mazé rikóding óiye dé daházar. Toi ei hotá yíanor cómmondé añárár uggúa Rohingya ekthibis, zar nam óilde ki Ro Neso Luing, ibáye rikuwes goijjé dé ICC re, UN ore, ei kes yíanoré inbestigécon goríbolla, ei hotá yíanoré ICC kuthor mazé tulíbolla bóliyoré. Báiyain ókkol, añára hoói fari dé May 2024 or mazé Arkan Armiye Mondhúre fain goitté goitté Búsidongot foijjonto foóñiccíl goi. Búsidong ze sulor mazé foóñiccíl goi, é sulor mazé dahá gil dé sairó mikká Rohingyar gór bari, sairó mikká Rohingyar cóco dóri, sairó mikká Rohingya Assam free gorér. Toi akír Rohingyare neelaibólla bóliyoré ítara uggúa bodda estep loiyé. Zeén néki Rohingyar gór ókkolóre zali diya cúru goijjé, furat diya cúru goijjé, Rohingyare mara, haça, am gorí félail. É bídiyo iínoré kintúk socel midhiyar mazé tulí nofaré kiyá, iínoré sénsitíb konthént bóliyoré hoó. Mara dóra ze hodún haça bídiyo asé, iínoré kintúk socel midhiyar mazé tulí nofaré. Toi e bosór ze sulor mazé Búsidongor elakar becbák manúic kempór mazé aáigiyói, toi tarfor kempóttu UNHCR e Al Jaziraye éilla bídiyo iín faiyé. Rohingya kempór mazé ze hodún manúic aiccé, ítara daháiye dé. Soóiya añárár uore ki zulúm soillíl. Añárár bútore burá manúic, hoicca manúic, juan manúic, gura fuain, hár ek ketagorir manúic kintúk ei Arkan Armir mamala íbar mazé cóhid ói gíl goi. Toi iínor bídiyo ze sulor mazé Al Jaziraye faiyé, é sulor mazé socel midhiyar mazé uggúa tuwán aáigiyói. Toi ze sulor mazé hotá iín Al Jazira niusor mazé tuillé, é sulor mazé ze uggúa Arkan Armir espokparson asé, yáni Arkan Armir torfóttu hotá hoó dé íba Kain Tuka, íbaye hoitó saádde noó, iín añárár uore ekkán ilzam lagadde. Toi é bídiyo íbar cómmondé añárár uggúa Rohingya ekthibis loiyóre Al Jazirar uggúa riporthar loiyóre laif rikódhing goijjé. É laif rikódhing íbar mazé hoitó saádde ki, añárár Rohingya ekthibis íbaye Arkanor ze ekkán hálot asé, yían ekkán cóñço mikká Gazar hálot. Rohingyar uore edúggún kúni hamala, Rohingyar uore edúggún oinnai kraim soledde, íinor uore UN ottú kraim iín loiyóre dhiskás gorón sa. Dhiskás gorónor fore ei kes yían ICC r mazé refár gorón sa. UN Security Council should discuss to refer all this crime to the International Criminal Court. Báiyain ókkol, yían loiyóre añára buzí faillám dé, aijkal zobanar mazé honókkan dhokument hoó dé yían bicí dorhari. Soóiya, giyé dé May 2024 or mazé óiye dé mamala. Mogor yían amatta ziyañta ódde hoóñtte 2025 or mazé aiyóre. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibáyo bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.